животе, світ п'єваю, подай я зап'євам, моє животе, ой. Некад стужан, некад радостан, ой, животе мой, си мой, некад стужан, нек радостан, ой, животе мой, си мой, ой, животе мой, животе мой. Što imam pričat? Nemam ja šta pričat. Bilo pa prošlo, pa šta sad? Oro, ja njivu pomagal mi mater spasa i brat Mitar. Brat Mitar mi došao na raspust. On studirao nauke u Sarajevu, pa došao na raspust. Raspušćali se on dolu u Sarajevu. I taman ja završavao petu brazdu. Kad vidim ovako s desne strane moje njive, vidim ja niko ko iđe prema nam, razumiš? A mislim se ja, kol je jadan ti, a no, noć ranije ja sidio s društvom u birti kod Jake. I sve bilo dobro da nije bilo onoga Žarka Muća. Ama dotle ni on mene bio dočerao da sam ja mislio da ću ga sažeć, razumiš? Evo šta je bilo. Sidim ja ovako, sidi ovako jedan moj komšija, sidi ovako drugi moj komšija, ovako prazna stolica, a ovako Žarko Muć prikota stala i pili mi. Istom ti se on unika doba diže od ta stala i kaže: svi se momci poženiše, samo jedan ne, samo jedan ne, razumiješ? A meni ona Žgaravca ovdje došla pa me davi, a on se opet diže od ta stala, kale, znamo zašto ne, znamo zašto ne, razumiješ? Ja samo sidim i gledam onu praznu stolcu, pa gledam onu u njegovu glavu, pa jope onu praznu stolcu, pa jope onu u njegovu glavu i mislim se u sebi, moliš ne za tvoje glave, i nisam ga udario. I nisam ga udrio, još je on tu koma lopio i koća ti na vrata, kako on na vrata, a on je moj komšija kao, mo što ga bola ne odalapi, pa nije ti ga mate rodila, ja bi ga odalapio, pa taj tama ne znam šta kao, ali njom pučaj ti mene, znam ja šta radim, kakvom sreće da sam ga odalapio, ne bi se ovo zdogodilo što se zdogodi. Razumiješ? I sad ja urem petu brazdu i mislim se rekom, ama je Žarko, nije Žarko, razumiješ? Bo reko, nije Žarko, šta će Žarku sikra, a vidim nosi ko sikru u ruzi, razumiješ? A ovako moja njiva, a ovako živca, pa njegova njiva, i viđam ja, ugavlja on u moj njivu. Moreku, nije Žarko, to niko odo nije moje komšija, viš moje njive ima dobra graba, pa dolazle komšije, ja nisam branio, a Žarkom nikad nije dolazio, ne?
Ja se tu zaplenu, ja žarko, li ja žarko, a brazer metar mi došao i za leđa, kaže, daj da te zamenim. Oća on biva ko orat. Reku, gdje ćeš ti mene zamenit? Ti nikad ništa teže od knjige nisi uzeti ćeš ti orat, ne umiješ školac. Kaže, umijem. Mo reku, ne umiješ, bola ne bio. Umijem. Mo reku, ne umiješ, bola ne bio. Gdje ćeš ti orat? Mo umijem, kama, hajde, reku, nisam se odavna ismio da se baš malo ismijem, razumiješ? Dedo, ja brazeru plugama ima šta vidjat, jadan ti i bok, on sa plugom na jednu stranu, a brazer na drugu stranu. Brazer sa plugom na jednu stranu, a ko na jesam se ismio, jadan ti, kak sreću smijat, jebu, hoću, urat, što ćemo, ej, štaš. Pošao brazer koji orat, a ja se nako osranio sa srane, mater mi razmotala pitu, pa kaže, oš li ti, reko, neću. Prepio sam sinoć u Berdiji kod Jake, pa mi baš ovo oranje dobro došlo da iščira malo ovima muruk iz glave. Ja se nako osranio sa srane i gledam u brazera, gledam i mislim se u sebi, e ne žalim. E ne žalim što sam toliko mu uložio u te. Ja sam njega školu. Volio sam i ja školu, samo sam je morao napušćat kad sam bio treći u osnovne. Umro mi čača, pa sam ja morao rad sve one teške posle. Ali kad je brazer došao do škole, ja sam rekao, ama ti smiješ, patiš, bi čovjek ili men neć bi, nama sam ja njegar do unu školu. Završi on 4 razda, rekao, ima li još te škole? Kaže, imaju još 4. Ili imaju, evo rekao, na još 4. Završi on još 4 razreda, rekao, ima li još te škole? Kaže, imaju još 4. Jel imaju? Evo, rekao, na još 4. Završi on još 4 razreda, rekao, ima li još te škole? Jep, kaže, imaju još 4, nema više. Ko će ti sad i završiti? A rekao sam, ne žalim, ne žalim, kaže, bi čovjeka sneš pat koja, ama ja sam njemu slo u nos, Sarajevo. Ja sam njemu slo u nos, njemu je moglo mu je biti 7.000 denara, je njemu moglo biti udan, znaš ti kolikačke sto pare, ali rekao sam, ne želim, ne želim, kaš bi čovka sneš patko jara. I ja se to zableno u brazera kad ne viđe, jadan ti i boga, 10 meteri od brazera stoji Žarko muć sa sikrom u ruci i ka me ugleda, kaže, dodjera ti vamo, kaj imam nešto da te pitam. A meni ona škrevca usnoć ovdje došla, pa me davi, reku, baš dobro što si ti došao, ja tebe imam nešto da pitam, pa mu kažem, reku, ama što me sinoć praviš međedom pred ljudma? Ama što me sinoć praviš međedom pred ljudma? Kaj hoste, kaže, pre međedom i vavik ste pre međedom, pa da on men mater spasu, ha? Kad je to što čuo, pa da on meni jupe mater, ma rekao, nije moja mater, pa kad sam ja skočio, pa za mama, nisam ga ne derno, ljudi. Nisam ga ne derno. Kad se tu stvorio moj brazer Mitar, kad je on tu došao, uboga nožom u leđa, ja ni dan danas ne znam. A ja se, a Žarko samo, haj, i pade ondi prida mi, razumiš. A ja se okrenu, rekao, pa šta uradi, crni Mitre, kaže, morao sam. Pa šta uradi, crni Mitre, ako se poplašio Božju ti mater, pa nita strmo, a ja kažem, mater, ama leti za konjom, ište te će ga plug, pa rekao, pa šta uradi, crni Mitre, kaže, morao sam. Pa šta uradi crni Mitre, kaže, morao sam, pa rekao, ima li druga rič, osim to, morao sam, kaže on, morao sam. Mater poletla za konjom, pa kad ugleda šta se ovdje dogodi, vrati se odatrag, pa se meni opisi oko vrata, pa kaže, šta uradi crni sine. Može ko nose, nose u Božju mater, zbog tebe ovo i bilo. Ama
kašnije mi bilo žuo. Ma nije ona kriva, mati ko mati, štaš. Ama, gledam nikako u mater, pa u mitrama nikako me isto gledaju, kan da isto misle. I štaš, pokpijem se zorom pa u Sarajevo, dojdem u Sarajevo, u prvu stancu milicije, sačkam on jedan drug, ja njom brojtru, mem brojtru. Što sto ti došao, ja sam rekao, došao da se prejavim. Što? Ja sam rekao, ubio čovjeka. Namrtvo. Po kako se rekao, čovjek mora ubiti nek namrtvo. Sid kaže, ovdje sačkaj pa ko poče pribrat neke papire. Ma šta sidi, boži o ti mater. Mislim, su sebi kada sam došao kaza da se krava od tela, ne da sam ubio čovjeka. A šta škašnje sam vidio da me nije mogao tući, šta sam drugo. Uzeti onu mašenu, kako se zoveš ja, tako i tako, on... Kako se zove čača, rekao, nemam ga. Kako nemaš, rekao, umro mi. Kad ti umro, rekao, sam bio treći u osnovni. Kako se zvao čača, ja tako i tako on. Koga još imaš, rekao, ja mater. Šta radi mater, rekao, koji sve žene na selu. Šta rade sve žene na selu, mislim se u sebi, ko da ti ne znaš šta rade sve žene na selu. Šta radi, pa radi, rekao, zemlju, hajvanu, insanu, rindradu, šta s drugo rati je Boga, ti razoviš. Kako se zove mater, ja tako i tako sve skupa. Koga još imaš, rekao, mam brazera, šta ti radi brazer? Rekao, studira, šta studira, rekao, nauke, koje nauke, rekao, ne znam. Kako se zove brazer, tako i tako, gdje se je to dogodilo, rekao, na mojoj njivi, jelko vidio, jes, rekao, moja mater spasa i brazer, mitar, kaže, on će bit bivako ku ovi svidoci, sve skupa. I brzo su mene osudili. Ja sam najprvo ošao na ležanje kazne u Zencu. U Zencu sam ja ostao slagačiti jedno 13 dana. Onda s mene namar pribasti u Foču. Ja sam u Foči sam ja ostao sve do zadnjeg dana. Štaš? Ja. E, u Foči sam ja upoznao svog najboljeg druga. Et kažem, čača mi umru, mater mi je bolesna na žučija, to rad brazera sam u zatvor, nisam biva... Ko ni kriv, jel sve skupa. Ali ono što je meni ispričao ovi Sadik, Sadik se on zvao, ama to je mene toliko udrmalo da sam ja mislio da me nema. Evo šta je, kaže, radio on ko rudar u kreki. I dobro zarađivo. 100.000 je on zarađivo, znaš ti kolkačke, i nije samo 100.000, ma jok, kaj kopaš, pa plata 100.000. Pa onda jope, kopaš, kaj 75.000, povrt 175.000, znaš ti kolkačke 100 pare, ali jedan dan. Dojde oni njihov jedan iz prezečka, drugo vrdarka, nemojte sutra, kaže, zorom slazit. Ujam pošljem prozivke, kaj nego dojte, kaže, ovdje pri barake imam vam kuneško nazad. Haj, kaže, sad, mislim se doći neko vrt, kaj, i dojdemo mi, kaže, pri barake, kad ja dan ti i Bog, milicija. Ma šta će milicija, mislim se u sebi, maj, kaj, doći neko vrt, pa čuvaju, i treba tako, izajde, kaže, on je njihov direktor, i kaže, drugo rudare, situacija je teška u rudnicima, ne samo u Bosni i Hercegovini. Teško je, kaže, i Bogam, u čitavoj zemlji.
I mi smo, kaže, dugo vam govorili šta ćemo i kak ćemo i odlučili smo kada nike rudare pribacimo na neka druga radna mista da ne kopaju ono, kaže, dol ne gor. A kaže, i Boga mi kaže, nike, kaže, da, otpušćamo. Kako on to reče, rudari, aj drž, ne daj, ali kaže, drugom rudari, one koje otpušćamo, vodili smo računa da nemaju puno dice, daćemo im, kaže, nama duplu plaću, će im, kaže, ono, seguranje dok se ne zaposlu u drugo prezeće, kaže, i ko biva vodili smo računa da imaju drugi zanat, razumiješ šta skup. Kaže, Sadik, ja sam namar, znao da sam otpušćan. Imao jednu ženu, jednu šćeru, imao ni drugi zanat, ono je prvo radio kod tesar, pa još u rudnik bolje je zarađivo, sve skupo. I kaže, prozvaše i njega on na onu blokajnu duplu plaću i dođe kući ženi. I nakon svratio, kaže, kaže, ženo, nema više tvoje stotke. A on je ovih davo ženi 100.000, a 75 ostavio sebi za rakicu, za cigare i treba tako razumjeti. Kako nema, kaže, ja sam otpušćan. Ha? Kaže, ja sam otpušćanka, jesli ka otpušćanka, jesam i ja te, kaže, otpušćam. Ako ti, kaže, neš, kaže, evo, ja ću i ona one svoje stvari, razumeš, poruku, na vrata. A imao šćeru 17 godina, kako mater na vrata poče šćera plakat, kao njom, sad će ti žom matere, ha? Jel ti žom matere, kao, jes, haj ti za njom, jep, ka? A nije on do na sebe, ama jok. Sjeti se on jednog svog druga, on je isto radio u kreki u rudniku, ko rudar, a bio zedar, razumeš. Ma sam napuštio kreku, pa ošu ubugojno, pa se zaposlio u neko prezeće, pa napuštio i to prezeće, pa se zaposlio privatno, razumeš. Pa haj drž, ne daj, haj drž, ama kaže do guru ima 3 velkačka kamiona s prekolcama, razumeš, i ono auto. I dođe kod njega sad, kubune, zdravo, kako si, dobro, kako si ti, što ima kod tebe, kao nema ništa, što si to ti došao, ja sam kada došao da te pitam, bil ti, kaže, mene primio kod tebe da radim. Ama kaže, što te vole ne primio, ti tesar, ja zidar, kaj, moramo pare na mlad. Ajde, moramo par na mlad. Mogu li nama početi, muška nama? I počmo rako njega. Ma kože, pošao bolje je zarađivati neku kreka, nije se, nistio kreke, kreku, radi. Ma nema kaj, svegarka, malo se kaže, radi, kaže, malo kaže, pa ono auto, pa na more, kaže. Ma nema, pa oni žemske, sve skupo razumije. Ma kaj, ali jedan dan, dojde ja njegov drugi iz kreke i nabasa basna Sadka i kaže, došao sam da ti kažem, bio bi najveći dušman kad ne ovo kazao, a toliko mi je teško da ti ne mogu kazat. Pokažem sad što sam došao da mi kažeš, ali kaže, moram ti kazat. Haj, kaže, ma kaže, ti znaš da je ona tvoja žena, znaš, šta kaže, ma znaš, kaže, nemoj se prav budala, znamo svi, ma ne znam kaže šta, ma hajka, nemoj, nije to, nego kaže, oni što je sa tvojom ženom da izvineš, razumiš, oni ti je kaj šćeru ima 2-3 dana, kaže, svuje, kaže, raščerupo. Nama njega sad kuftio, pošao ga dama, kaže, puščaj me, budalo, ja sam ti rekao da te trebam kazat. I nama je Sadik na oni voz i na oni tobus i kako je sašao na onu testu u krek, na ko će ti žena predanje. I kaže, a, došao ti, kaže, baš dobro što si došao, vidjaj ga, sve se ovako, razumiješ. A Sadik njoj kaže, došao sam da te pitam, ne atresira se mene šta ti radiš, nego šta radiš, ošćere. Kaže ona njemu, šta s tebe smatra šta ona radi? Šta s tebe smatra šta ona radi? More ona raš šta hoće, ima ona 17 godina, more raš šta hoće, on jope njoj, ne atresira se mene šta ti radiš, nego šta radiš, ošćere. Ona njemu kaže, šta ti još o mene? Ma šta ti još o mene dok sradi u rudniku, nisme ni 3 puta u 3 mjeseca da izvineš, razumiš. Kako je ona to njemu kazala, on je namar nju, on duftio i nama je zadavio, neki je zadavio i ja bi zadavio.
Što ti more bi žemsko, ne more niko. Strko se oni svi to koma kad puštaj, puštaj! Znam ja šta radim. I sam se prejavio koji ja. I sad ga ja gledam u onom zatvoru. Gledam i mislim se u sebi. E, grna rano moja, namzda imaš svoj posao, nema ga, otpušćan. Namzda imaš svoj kuću, nema je u zatvor. Namzda imaš svoj ćeru koda i nema. Namzda imaš svoj ženu, nema je zadavio. I kaže, i Boga bi, kaže, mene koda nema. Kako nema, nema, kaže, viđaj, pa se sve se drpa, prida mi, kaže, viđaj, bola, nema, kaže. Pa mi pruži ruku, kaže, dedara me ti, kaže, ti da vidim, ima, no ja ga uftim ga ja, kuš čekla, ma rekao, bolan, ima, nema, ma rekao, ima, bolan, nema, ma rekao, ima, bolan, ne bio, nema, rekao, ima. Kako to more biti da nema čovjeka? Kako to more biti? Yeah.